Amasan tuni lha Impact TV Kuki Channel a neo jouse nabonun nikho pha. Talk show ini chal jing bang uvin tuni jong avel a kihoulim thei dinga ini um tah jeh uvin Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni anchor chu ahile keima Hathoithem Gracie Guite kahin, guest a ini kou u chu ahile koima dang jong ahipon, ani phao jing, a renowned legend, Pu Thangzalen Doungel chapa, Golhang Mangcha Doungel tuni laimun a kihoulimpi thei dingin i um tauvin, mipi te hon ani lemu hite. Golhang Mangcha Doungel kipa ume tuni, naphat mantam tah te ho nahin suh ong a na. Hiche laiya guest a nei hung lhahpi te ho hi, seijou lou kipa thu kahin phong e. Kei jong kakipah mama jingin na. Hitabanga eiho nam sunga dinga Impact Channel te, TV te in ngailutna jal a, nahon jong neihin geldoh uva laimun kahung lo thei jeh un kei jong masapen in Pathen chu thangvahna kapen chu tengle abana nangho chung cheh a nabon uva, team member jouse a chunga kipa thu kahin phong e. Kipa ume. Thudoh ho ini lut masang hon in na, nangma self introduction neocha neihin neipeh uvo. Le, kipa ume. Kei hi kamin chu ahile Arjun Seilenmang Doungel ahi na. Tengle kaumnau hi Saikul lang Molkon ahin. Tutua hi keiho hi ucha mi nga kahiuvin, pasal thum numei ni kahiu ahi na. Kanu le kapa jong dam jing nalaiyin tua hi Saikul langa Molkon a khosa kahiuve. Oh, kipa ume. Thudoh nomtah in ini chal hitin na. Seikhel ma jongle kinuisat to hitin. Thudoh in ani pan peipei le hen. First in, nang la nahin sah hi, abang mi lasa them ho hi ahilouleh boltheina jat chom chom nei ho na, lasa them kiu seh kahepoi, adang alam them hihen lang ipi jongle, aneo a pat a hung thanom khat jong aumin na. Ama talent mong mong a Pathen in talent apeh mong mong a hung kisepdoh khat jong aumin aban le, ahin bol bol a, hung kijil jil a na, professional line langa hung che jong ahung umin. Ale nang hi hoiche pen chu nahiam, ipi ti lasah langa hi nahung lut ham na, neokhat neihin seipeh uvo. Thu chu a question chu sei ding ahung tam in na. Ipi jongle, noptah in kilah u, noptah in sei jeng ding na. Kei hi kisei jing le, kapa jong chu nam sung uva dinga lasa khat ana hin na. Ama jal a jong hi, kei jong kaneo lai a pat a hi, ama khonung chu iti, ti ding ham, ama khonung chu hin kichon ahitan. Ipi jongle tua hi, ineo uva kona ipa singer khat ahi jeh a chu, ei jong chu kihing khom, kibol khom hi phat na chu, iti ham, ama jal a kon, ei jong kitil khou na. Hitabanga, nam sung uva dinga aman bon pan hita la thei le ei jong chu lasah lam Pathen in talent eipeh chu ei jong, iti ham, suhmang lou ding, ijo chan a Pathen talent eipeh pa chu manchah a, inam sung uva dinga ipi kiboldoh jou hijongle hiche beh a hi, Pathen in talent eipeh beh a hi, inam sung choisang ding hi kathanom in na. Hiche ho themthem jeh jong chu hung hin tin chujongle, among mong a keiho insung hi social langa hung kithanom jing peh kahiuvin na, kanu hin kei kahin tile, kapu kapa teho hin social langa mi hung thanom peh kahi jing, kahi jeh u chun, hiche lasah lang jong hi, iti sei ding ham, pohdoh ding hi kathanom mama jingin. Kei jong chu, nge, titah them jong chu kahipoi na, ahivanga chu, ipan ahin bol jal a chu, amahon jong, kei jong ma chu themkhat kaga sah thei dom hi ding ham la chu na. Amahon jong chun support na, ei support uvin, iti ham, amahon jong ei support ve ti jeng tange na. Kipa ume hin tabanga na. Hepa ti jong chu kakithang-atpi lheh jing e, ajeh chu achapa nang ama khel ding khat nahung kisepdoh in na. Ama kakithang-atpi kiu seh chu hipon inam sung uva na hitia, generation in jong hung um jing hen lang na. Nama dinga hitia, nangin pan hin la jing in ti chu kei a kona jong avel a kahin sei nom hin tin na. Ale, la nasah la ahi nangin nang gel dan ahi na. Naha sah pen mi in jong nan hetna pen ti diham na la, nahung phaodoh na pen je la chun, nahin seipeh uvo. La mi ga het thei pen ding chun ka la sah lai hin, film la hin na, la lui vang hin chi hi cover kan bol in, la ka khum, ka hin khum masat pen hin na. Chu chu hi le film a, film song hin a lui hi tan John Ling film kiti khat na. A phau, ana phau jing khat hin. Eiho la dinga chu chi film title song ti tan tin. Vo Chung Chol Lha ti te te na. Ti la pen chi hi a siam hi le Pu Ngulkhao Doungel, tu to Mol, Songphung vangkho a cheng hin na. Ama la siam hi in. Chi jong chu hin tin chu ting le tu tha a ga het dinga chu, to masang la jema chu lai i hon pek ten jong i ko u le kilom in na, Mangcha Gangte ama na hung tho an tho na, tu det jing hi ti, i lungset nai kiti. He lam boi to ka sa pen hon na. Chia, chu hi jing e, mi ga het, tu to mi ga het thei pen chu na. Ahile, la teni ka a chu khat pen pen nangma dei lhen khat na, jai la ne hin oi pi u vo na. Tu det jing hi te na gol i kilungset na, ai i ti chan hi jong le. Tu jing hi te i kilungset na. Tu jing hi te i kilungset na. Tu det jing hi te na gol i kilungset na, ai i ti chan hi jong le. Tu jing hi te i kilungset na. Tu det hi te i kilungset na. Ka hin ngai jing ka hin lungset e, nang banga ka lungset dang um lou. Ka hin ngai jing ka hin lungset e, nang lou lungset dang ken ka nei poi. Kisong lel pum pum a ka hin lel thim thu cheng ho. Lung ai gilin chen sak jing o, o ngailum deinu. Mitlhi pum a ka taona ho, nei sanpi o lungdei. Nang aina jeh a, a ngol pai ding ka hi tai. A thi pai ding ka hi tai. Tu det jing hi te na gol i kilungset na, ai i ti chan hi jong le. Tu jing hi te i kilungset na. Tu det hi te i kilungset na. Mipi te hon jong angai nom ding ka tahsan in na. Laiya live a na sah vangin ken jong ngai ka sa in. Ahile, aban thudoh ani chal kit le hen. Hepa ti le Pu Thangzalen Doungel na, mipi ho het dingin, ga sei le hen. Ama kona nangin na jildoh na, na kitilkhouna ipi um am na, chule ichan a la lampang a hi ama in support na pe am na ahilou le, iti na hin tilkhou am ti chu neokhat chomkhat na hin seipeh uvo. La langa hi, aman jong eina ha tilkhouvin na. Ti sei da ha, hi jong, i neo va kona chu, a kham kham a chu, la sa chu ana kitha nom mai hin. La sa kithanop jal a chu ama jong chun ahet tho hin tin na. Program a chi dung la jong le, kei jong chu eina pui jin. Kei jong chu amaho program kimanchahna dung uva ka vet ji teng le chu kei jong chu ti sei di chan gam khan ka tha na hung nom doh in na. Chu jong le, aman jong la langsang hi ipi ha, hitin san lang chu choi lou le, chilai pa chu hitin bon lang ti, opo la kisa jong le amahon akisuhkhel lai ho chu eina ha vet tupi in na. Hiche hiti hichan gei a chu aman jong lunglut tah a, tia eina tilkhou, eina support ahi jeh chun, adang chu la sei di jong chu um inte, ahi jong le aban ban question chu dungjui a chu hung leng doh tho nan tin na. Tia, tu hichan chun ga nga tang e aban. Kho he, kho he, na kipa um va jing e. Hiti a, he nang pa mong mong na. In support thei chu ka gel le, kipa um in na, lasa lama jong mabana jong hung kisupport jing peh hon in lang na, la jong ngai tah tah hin semdoh jing hon in ti chu kahin seinom kit hin tin. Ahile, nangin la hi, tua hi, ija mong mong na record doh a na, ija mong mong na sah doh hitam, na hin sei peh na. La hi abona hi 21 ho, 21 hung ti ba ha. 21 ho hung ta ve ta. La hi atamjo a hi ati sei da ha. Mi ga het jong chu um so so ahivanga chu. Tulai ati ha la hi album ahilou le visual a ibol doh lou le, koima boisen a, boisen a mo het jou lou khang ahi tan na. La hi khat le ni chu, tu a hi video a kibol jong chu um so so vin chuteng le, mabana bol ding ho jong chu um so so nan. Ipi jong le, atamjo hi, ti sei da ha, kila choina ho po jong chuteng le, birthday la ho po jong na. Atam in atamjo hi. Mi ga het thei, ga ngainom thei mong mong ti jong chu um behseh nailou mai thei. Na ei jong hung kipan til te ki jeh chun. Ipi jong le, 21 ti di dan hi, tu a ka ga sah doh chu na. Kisong gal hi in lang na, tun jong maban in jong hin sa jom jing in lang, tua jong na la sah ho achi tamtah um in na, kisong gal hi in lang, ti chu kahin seinom kit in tin. Ahile, la dang na ti le, jat dang, Hindi kahepoi, Meitei a kahepoi na, na sah um am? Ka sah. Na, nangma own a nangin na sah na, na sip ti ham um am, um ta? Chuvang chu um lou. Chuvang chu um lou na. Ahivanga chu thanopna jal a chu. La kei hi a, ti sei da ha, la hi jong hi ajat jat um in na, Western style jong um in teng le, sei da, Bollywood ka kiti hi, Hindustani style ti jong um in na, la hi ajat chom chom mai hin. Kei hi a, ka thanopna lang pang te le keima aw toh kitoh lang hi, Bollywood lang, Bollywood kati, Hindustani style lang sang hin na. Hijeh a chu, ei jong kithanop jal a chu, Hindustani music toh a eiho, i gamsung, i sopi ho, Meitei ho, amaho la sah dan style ti ho na. Teng le Hindustani la sah dan style ho ahi. Keima ka aw toh jong kitoh dan in ka gel in, ka thanop jeh a chu hi, function la kiche dung teng jong le chun, khatvei vei kah le chun present, eiho Meitei la hin na, sopi ho Meitei ho la hin chuteng le Hindi ho la, kah kah le kana sah jop ji hi ka lunglut jal a chu ti da, ka ngaisang jal na. Kipa me, na lunglut jal ahi jeh in na. Nang na dei pen khat hin sa kit o. Jat dang la na, Hindi kahepoi, Meitei kahepoi. Na lunglut ne ka sah pah le ti te na ti jeh chun khat nei hin sahpeh kit o. Chila hi, Meitei la kan sah ding hin na. Legendary singer khat toh, Ranbir Thouna ama la sahna ahi na. Leirammi Eigisu Matam Amada ti te la ho kan sah ding. Leirammi Eigisu, Leirammi Eigisu Matam Amada Thawaidagisu Helabi Ama. Leirammi Eigisu Matam Amada Thawaidagisu Helabi Ama. Adubu chatkhre thadoktuna madi, adubu chatkhre thadoktuna madi. Nungsibabu mana khongoinaramlaga. Leirammi Eigisu Matam Amada Thawaidagisu Helabi Ama. Nungsigi lambido kaoba leite, thamoida nouhouna meichak piri. Nungsigi meichakti kaoba leite, thamoida nouhouna meichak piri. Ahing kaya theng laga maichakna ahing so na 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 ahing kaya theng laga maichakna ahing na helak leba masibu karamba iragi dandino masibu karamba iragi dandino hairamu leirami eigisu matam amada thawaidagisu helabi ama. Ichan chu ngatang e na. Ahei val jing e, kipa um e. Kipa um e. Ala chu kasah khel jong mai thei na, ipi jong le ngaisang na jal a chu kan sa thu e na. Angai jing e na, mipi ten jong angai nom diu katahsan e. Ahile, nangin la hi, tua hi, nasip um am na. Na process chi khat na um ti dan chu. Nakhum dinga nakigot um am, ijat tabang ham? Tua hi khum di jong chu, kakigotna jong chu um so so tho vin na. Keima side tah kakigotna jong chu um in, tua hi, Hegin Touthang ama lai khat la sempa ho na. Kahet thei dinga, Mimin Haokip in asa, Nahin Ngai Lheh Jong Le ti la ho sempa ho na. Amahon la sem khat, la bol khat hi tua hin, kei toh Ninei Doungel toh duet song a di hin. Chu tua chu kaboipi lai toh hin na, visual a hoi tah a. Techa program chu kakisem toh chet tho hin. Chu jong chung hin tin chu jong le, U Chingboi, ikhat actress nu toh hon na, ama toh jong hon tu toh, masang jep kah la chun official video a dingin la khat chu kana bol uvin na. Chu jong chu hung kasei thei, chu jong chung hin tin atam, adang jong chu um so so nei jong le, tu ta ti ding chu hichan chun sei ta nge, hichan chun hung ta. Kipa um e na. Chi nabol ho chu hung lolhing teitei in lang na. Ala jong kinem tah in, ning a kit u hitin mipi te koma jong kasei nom hin tin na. Ahile, tua hi nangin la hi singer khat hina jal in na. Angui toh achoh ti ho hi aum in. Nangin la nasah teng le stage performance ho nabol teng le la angui hi achoh am hi, hoiche pen hi nasah nom jo am na, aban le nasah teng le ipi feeling nanei am na? Sei tiu. La hi stage performance a ding hin ahi chu. Tulai hi, eiho hi, thingthing a kisei jing le, la concert dung ham, ahilou le ipi program ham, artist akikou ji ana hi bangin. Tua hi, eiho, stage eiho hin dan khat ka mudoh doh le hin. Eiho hi music ha mo chu popo le kimo thanom jing na. Atamjo a hi la ngai mong mong kium behseh pon na mipi ho jong. Music ha mo chu chu a hi tham khat, kikhat, kichu popo a le mipi nop kisa jing tabang khat amin. Ai, eiho chi lai pa jong hi tham khat, eiho nam sunga kiti jing le tham khat. Igel khiu jong chu hilou mai thei tin jong le tham khat i lhahsam nau khat hi na. Jong chu hung hi mai thei jin tin. Atamjo a hi la chu henge, la ngui jong min tin, la chu jong min tin, ajat, la chu jat jat um ahin. La hi, la chu jong ngai thei ngai um dan chu, la ngui jong chu ngai thei ngai in. Ipi jong le keima ka thanopna stage performance ka bolna dunga ka hasa hi, atamjo achu behseh, achu jong chu kasa tho nan ahivang, atamjo hi, masang film hepa la sa ho na, aman chu, amaho la sa lui ho, la lui ho min ha ngai nom je, chi lang ho hi ka ha bol in. Keima la thah sa ho vang hi ka ha sa behseh pon na. Ka ti dan chu, ala lui hi mi, min a ngai nom, a ha ngai nom je chu keima la lui lang ho, a ngui thim ho jong ka ha perform hi. Ti la hin na. Kipa um e. Hinge la lui hi ken jong ka ngai nom in na. Tu mabana jong, ani ten hin bol jom jing in lang achu jong a lui jong na. Ti chu ka hin sei nom hin tin. Ahile nangin tua hi, bang hi singer artist ho hi gospel a ka he poi na, Kuki pop singer ka he poi. program dong kahepoi, ahilouleh kin concert dong ti ho tabang ahi na. Ipi program hita ta hiche ho a akou uva ahin, abang hi a budget dungjuiyin na, ahilouleh iti sei dia, alet aneo khan aum in na. Nangin hitia mi nahin kou teng le, ipi ti nalah ji am, ipi ti na choose ji am na. Chuchu abona chu nache ji am, ahilouleh ipi ti nagon am, chuchu nahin seipeh uvo. Hiche hi, isei le sei, ati sei da ha. Eiho nam sung kiti le, eiho nam sung ahi, last, program jong kitam nei tho tan na. I khangtou tho tan ti da ham. Masanga chu i khantou lou nau, i khantou lou chu ahipon na. Tua jong i khangtou, masang sang i khangtou behseh ve kati na lou ahi na. Program jong i hao tauvin. Tulai hi program jong chu ajat jat um ahin. Ti program chu henge min in ngaichatna, in kou le chun ei jong chu, ti sei da, i talent ahina jal chun a kilit, ti sei da, kiletsah ti ho hi, kei hina jong aum pon na. Amaho na in, ngaichat tah a program khat subulhing dinga in ngaichat val chun kei jong chu, thanom tah ti da ham, thanom tah in program chu henge ka confirm jing in na. Ta chu ka confirm jing a, charge lang hi ti le chun, henge, eiho chu, i khat jing vang ma chun, i khantou jing vang ma chun, ti sa charge lang sang hi, a rate hi a kinei thei pon na, ti a rate kinei teng le, ti sa mi mu thada jong kichan nom kit ji na khat vei vei le, ama hi, i jong hi, ima jong hi behseh lou, a kiletsah ti ho po. Eiho chu, mipi voi chu tam ji chu, lunggel chu na ngaidan jat chom chom jin. Atu ta dia chu, ei jong a kipan til kihi ji chu, ei pi jong le, ti lang sang hong hi, ka gel jong ka gel pon na, ka gel behseh, ka lunga jong aum behseh nai pon na. Kei vang chu, atu ta dia chu, min ei ngaichat na le, program subulhing ta ei ngaichat le, ei jong chu, i dam a, i damsel a, i khat pouva le chun ka tha se pon na. Atamjo program ka ha lah ji tho ve tu pe na hin. Kipa um e. Nang jong, lungning tah in pang jing in lang na. Min ipi sei jong le nangin, hiti chun lungning tah in program te ho jong subulhing na in hung pang jing in ti chu ka sei nom hin ti na. I kihoulim hon jong anom in ahin, tu hin chomkhat break na ani la hite. Ole. Kuki pop singer Golhang Mangcha Doungel toh kihouna chu, tu, i hung chalha jing tauvin akeh khat tabang i hung gei tauvin, tu hin short break chomcha ani la u hite. Kamu nia pat lungset kana chan. Hinkho dia kagel nang bou kadei lhen pen. Tudet jing hite nagon ikilungsetna, a iti chan hijongle, tu jing hite ikilungsetna, tudet hite ikilungsetna. Pa khom lou ihi mai chu. Lai ti a tobin lunglai ana ngeise. Kum 10 kilungset ihi ta. Lena jala ahin namin jailan ta ko. Short break chomcha chu ini chai tauvin, Kolhang Mangcha Doungel toh kihoulimna chu ani ban jong kit tau hite. Tun kihoulimna chu ani ban jong kit ta hite na. Bana thudoh kanei nom chu ahile, nang hin hepa a kona ijou a jong isei hon tan na. Na support dan ti ho vel ho isei hon tan. Ahile tua hi ama in la asip, ama in asip ma nasah sah um ta am la? Aman asip ma kasah pen hi tu pet na hi, aman asip chet a kasah hi, aman ana sah sah ho vang kasah in na, kathah cover ti dan, cover kathah bol in. La thah mong mong hi aum tu pet na aum poi. Ahile, tu hin aban is ga sei kit leng na. La te ho hi nang singer khat hina jal a na. Nang tua la sa nom ho dinga hung kigong ti ding ham na. La mi dinga, singer dinga hung kigong, hung thanom ho dinga hi nangin ipi seinom nanei am chule, ipi ti stage performance ti ho hi neokhat nahin sei thei ding ham? Tulai, henge, la hi, la sah kiti hi, la sah hinkho kiti hi anom behseh pon na, kati dan chu, malai itu ipa te jong nasei hina ma ven. La sa kiti, la sa la sim kiti, lunghel jong akihe ati ahi na. Ti jong hi, akihe, kei jong, chapang cha akihe jing uva, akipan tel ki vang chun akihe thou ahi na. Achu ho jong chu aum thil khat ahi. Ting jong le, tua hung khangtou ding, ahung khangthah ding, ahung khangtou ding kiti le naote ho jong mi hi hung teitei ding ahi na. Amaho chunga jong hi kasei nom pen chu, la, ima kihabol angai na, ipi kibol jong le, lekha sim kihen lang, la sa kihen lang, ipi jong le chun ima kihambol lou le upai, ti sei tham mi bangin akisangdoh jou pon na. Hijeh a chu naote ho, ahung khangthah ding ho hi, ama self practice habol hen lang, kiha jil hen lang na. Ting jong le, amaho hi ahina thei chana, khamna thei ho, la sa kiti chu, dan chu, khamna thei kiti na ju ahin na, dan chu, tulai ha len lheh jing, sikhar talap kiti ho na. O dinga chu, aboi mama jing hin jeh a chu, ho jong hina thei chana ha ven kiveng hen lang, amaho, ti sei da ha. Amaho tahsa kiveng u hen lang, chuting a talent jong hi, amahon jana piu hen lang na, chuting, chuti le, inam sung uva jong hi, la sa quality nei tah tah, la sa jong kihung kisep thei da ham ti, keima lunggel hin na. Tua hi, alhangpi a hi, quality, eiho la hi, la sa jong tam mama jing tan. Ti sei da, tulai artist ho kiti la sa ho sanga, local a, khosung kah la, hetphah lou a, hetphah lou kiti le la hin sa lou lai na. Athem jong tamtah, tamtah um tan. Ipi le, mi jouse a dinga chu, hung khangtou ho dinga chu, eima kihabol ding, ting le khamna thei ja kiha, kibol, khamna thei neh bol lou ding tina na, neh lou ding. Eima ahin thei chana chu eima kihambol ding, Pathen, amasapen a Pathen koi a, abana eima kihabol ding na. Chuti le inam sung hi la sa kicheh tah na, la quality nei tah, la sa, quality nei a la sa hung tam diu, hung tam doh thei diu hi ti chu. Naote ho, ahung khangtou ding ho. Kei jong chu ipi hi jong le chun, ipi hi jong leng, amaho chu kaga tilkhou ahi na, neocha jong le. Kipa um e na, na thusei chu dih kasa lheh jing in. Tulai hi eiho nam sung ti tau te na, la sa them tah tah ho hi vet le concert dung, ipi ham night program dung, chi ho dung, aha jao phat nu hin, mi jouse chu kati hi pon na, kei het kham khat le ni jong chu um in. Drug a hung kingol sah phat le a talent mansah na, a talent podoh thei talou a, bui mi tampi aum tan na, na sei chu kadei lheh jing in. Ahile, nangin la sa gospel artist ahin, pop singer lang ahin na. Khat khat na jong nahin khaidoh thei ahin, nangin na ngaisang ti ti tai na. Na favorite ti ti ham artist nahin seipeh um. Favorite kiti le, Favorite chet jong hi henge, lasa khat hina jal a chun, lasa lui lang ho chu mi jouse a kingaisang jing in na, ti se, ga lhen ding jong chu ahahsa mama jing jin ti lang in sei ji teng le hin. Lasa lui lang ho hi amaho jong, a o jong ngai thei in teng le, ati sei da ha live performance jong, a jong kikhi behseh lou na lasa lui ho hi. Tulai athah ho hi, ti sei tam kihambolna jong um behseh talou, a lui ho, a lui lang ho hi, amaho a, ahi, tam sitna di behseh um pon na, lasa u jouse hi, angai thei soh kei, o jong alhing soh kei jin. Amaho hi, ga lhen doh di pen jong ka he thei pon na, ipi jong le, abom hi ka ngaisang jing e mo. Ka sei ding a chu nang chun lasa lui lang, mi lui lang, go lui lai a la sa ho na ngaisang dan hi na. Henge ken jong ka ngaisang e, la ho jong ngai thei na mo. Ka sei ding a hepa ho na, Pu Thangchalen ahi in, Pu Manglun ho na, amaho ken jong a la ho ka ngai nom in na. Ahile na, nang, lasa mi khat na hina jal a chu mi dang in jong, program dong ti ho nan kou jing phat le ipi condition hi tah tah na. Dammo pet jong um thei in tin, buina jat chom chom na to jong um thei in te. Ahile chi hahsatna na to na, buina na to na, neo khat na hin seipeh thei diu ham? Chi, henge, na sei hi na ma la, kham kham a chu ka kiti kham kham a, lasa khat kihi jal a chu, mi kou jong kichang na, chong chu ahi tho ta in Pathen lungset jal in, amaho jong chu henge, condition jong chu jat chom chom nai, dammo pet jong chu um nan tin, dammo pet ti ho vel le vang chu na, ti sei ta, program hi, aphat dungjui a chu, kei ka tulai ka dammo, ka dam pon ta hi, phat dungjui a chu, ana kihouto ji na. I dammo le vang chun, ipi kilo da ham, kichi thei lou hi jing in na, kidam lou ji a chu kichi thei lou hi jing in. Dammo dung teng le vang chun, kana pot ji poi na. Kidamselna a, ahilou le, imacha boina hahsatna umlou a, gamsung thusoh ho, ti ha, bandh blockade ti ho vel ipi, aboina imacha umlou le chun, kana pai, kana che ji nai e. Kipa um e. Ahile, nungah tampi jong het nom ding ka tahsan in na. Tua hi nang, relationship ma na um am, dongma ti ho na nei ta, partner na nei ta am? Partner. Lungthim sel in sei jing na, mi anga het nom ding um ding ahin na. Relationship langa hi, henge a, thingthing a chu kisei jing le na. Masang kum masa lang vel, kum khat ho vang chi behseh nailou pi, kum khat lhin nailou hin tin, kana nei chu. Relationship a hi kana kum khat ho tobang hi, kum khat jong lhing lou mai thei inte. Kana nei inte nai vanga, kan iti sei da ho. Complicated. Ama chu ana ji nei doh ta na. Ji nei doh chu phat na. Tu, masang ama ji nei a kona chu, tua hi, iti ham, avel a hiti tobang lunggel jong ha val jing na relationship hin kho chu. Ha kana sa mama in na. Ajeh a hi tu ta dia hi ka nei poi in, chu jong le. Ti ham tu pet na hi ka lung jong kihong thei pon na dat. Ti lang sang i dat jong ka dat thei nailou ham, ka lung hi kihong thei nailou ti da ham. Lunglen tah nom jing in lang na, nanga dinga Pathen in hoitah in gon thotho ding ti chu ka sei nom in tin. Ahile nangin tua hi, hepa la sah ho khat na, alui lang nangin, ama sah la a, chi ka ngainom pen e ti a na, phondoh ama het thei ding ti diam seidoh hi jong le chun, ajai la nan oi thei diam. Sa o na. Chi hi, chi la hi, Thali Jan film a na, la khat, la hi in, duet song hi in, Nu Beineichong to, hepa in ana sa hi na. Chi hi, a sem hi ka het khel lou le, Pu Jianngam Kamei ho na, ama sem chu ana hi. Hiche chu hin sang e na. Ho ka deilhen, ka lungset, ka ngaipen. O ka deilhen, ka lungset, ka ngaipen. Nei dalha got hitam, khongai tadin, ka lunggel neo khat hin, hin sei ka nom. Hin ngai jing sei inge, o ka deilhen, ka lungset, ka ngaipen. Ka lungsetna kamchang kha, sei dia kana gon, sei ngam lou, atepi bei naocha bangin. Kanan mang tange lhali ja ngainu, kahin lungset jeh bou ahi. Lunghang hih in o ngaidam, ho ka deilhen, ka lungset, ka ngaipen. Ho ka deilhen, ka lungset, ka ngaipen. Chan chan na tang in. Kipa um vale. Mipite hon vang iti gel diu ham kahepoi na, live a vang hi. Pu Thangzalen nang hepa o toh kilou kasa val jing in na. Ahile nangin, aban thudoh ani cha pei pei le hen na. La hi, la competition ti ho vel a hi pan nalah kha tam, chule reward ti ho namu na um kha tam na. Namu um le ijat tabang ham ti ho chule het kham nge hin seipeh o. Competition langa hi khatvei vang chu kana jao kha in na. Khatvei khat a sot vang sot tai kan neocha kahi nalai di ba ha. Na Saikul langa Jalai Thang kiti khat kana jao kha in na. Chulai chu, chulai chu, ahinge abol, thil kibol chu ahoi mama jing in, chulai hi tise communication gap sao jep jeh a lhasam jeh ti tau te na. Upper, kin he communication lhasam jeh tijat to na lhasam jeh chun, tise da ha kana ja kei ken part kalah na ding ni ahin. Kei hi kana che thei tapon na. Kana che jou tapoi ti tau te. Kihet to na lhasam jeh a chun na. Kana che jou tapon. Achu chu competition a kajao na lai chung hi jing in tin. Iti sei da ha kei kathip mo jeh ahilou le kei khat jeh a chu ei kikah lha jong chu hipon na. Kasei banga chu communication gap ana hoilou jeh a chu. Kana pan jou lou ahitai. Chu competition a kahung jao chu chung hitan tin, chuteng le adang hi um dan hi kavang, um dan hi vang kahepoi, adang hi na. Adang kahepon. Ahivang masang jep a la chu keiho, mi khan a, All Manipur Kuki Catholic Union Youth te na. Kin khat kamang, tisei ha General Conference khat bol di kati uvin. Kovei le hin. Chulai chu, pe ha, Jaila kiti na khat vang chu um in. Chulai chu, them, cassette sem ha ipi lou le, pe ha, lasa ti imacha khen tum um pon na. Chi jeh a chun kei jong chu, part kana la in, tu ta dia hi pending hi nalai chu pen hin. Khatvei chu, round ni, round thum a vang chu kana che tauvin na. Achi a chun, kalolhing e, kalolhing e. Kisei jing la, asang pen jong chu kahi in na. Atu ta dia hi, adang sese chu competition aban jong chu, conference ding le chun um ding na. Chulang le chun, Aban pa chu ina nga tu ta. Hinge chia dia hung chu na all the best kahin bol in. Apan nasatah in hin la kit in lang na hung lolhing teitei in ti chu kasei nom in tin. Ahile, nang tua competition na jaona hin na. Kasei ding in, stage performance jou a jong ini sei hon, ini sei ging jep hon ta in na. Lasa mi khat hina chu itabang in competition na jao ho di hun ka gel le chun, judge hon itabang ho adei diu vin na gel dem na. Iti um le stage performance iti piu le na dei dem. Chu, nangma lunggel na hin seipeh u. Lasa kitetna hi jeh chun henge, judge ho jong chun, lasa thiam kitetna hi jeh chun, athiam chu adei diu hin na, athiam ahilou le performance hoi, lasa thiam chu adei mama diu hin. Keima lunggel la jong hi, keima lunggel tobang le chun, te sei da, amaho jong hin, phatea abol, amahon judge apoh uva, Pathen in an lhendoh chu na. Akai ding hi jing in, amaho, ima jouse chu, i Pathen um ahin na, amahon phatea avet uva, amahon an vet uva Pathen in alhendoh chu, alhendoh hi jing in na. Kipa um in a, i kihoulim hon jong anom lheh jing in achaina lam jong hi ta hin na. Last but not the least, Impact TV te in na, kahin gon u chu hi, chi Memento Mangmo thilpeh ahi, sponsor by Pu L Paolenthang Khongsai and family ahi in na. Amaho chunga jong avel vel in kipa thu kahin phong kit in, chule hiche Khohi Industry te chunga jong avel in kipa thu kahin phong e, amaho in hiche gift hi neh thei hi guest ho dinga ahin gon u ahi in. Mipi te hon jong, i kipapi u vetsahna in, i support u vetsahna in, aneh thei u hi order u hitin, chohpeh u hite, ti chu avel a mipi te koma request kahin bol hin tin, Gollhang Mangcha Doungel in jong, nangin hiche hi, keiho in bolpeh thei dang ima kanei pouvin na. Hijongle hiche hi Mangmo thilpeh a nangin nani kichin jing dinga, memento hi kahin gon u hin tin, neh thei hi ahile, na oiva na ani pan kha jongle tia na, kipah tah in nei sanpeh uvo. Kipah e. Chule, nangin jong na, na seinom a um a le Impact TV chungchang a, seinom na nei a, Khohi Industry te chunga seinom na nei a jong le phat na kilah thei ahi e. Kipa thu chu ahi jing in na, ka kipah va, ka kipah mama jing in, tua Impact TV ten jong, ngailutna nei tah a, keima jong hin kou va, chulai panmun kahung lo thei jin jong, U Khailun ahin, chuteng le a team member ho jouse naboncha chung uva na, kipa thu sangtah in kahin phong in na. Tin mabang a, mabang kati a masanga jong hi, hitabang a hi pan nan lah jom jing uva thanom tah a, i gam, i nam sung u khantou na dinga hi, media langa hi, nangho hi, kineppi pen nahiuvin na, chua chu nanghon jong pan hatah a nan lah jing uva, ima jouse a, i kithokhom jing jing na diuvin, i kithokhom jing jing diu hi, temna kahin nei na. Nge, ka kipah uve. Ka kipah in, chuteng jongle, Khohi Industries te chunga jong ka kipana sangtah kahin phong in, amahon jong, guest ho dinga hitabang, oiva na theina, hoitah in gonpeh te ho hi, amaho chunga jong ka kipah in, chuteng jongle, amaho industries jong hi, mipi hon jong, ana chohpeh u tin, amaho jong, eiho i support jou jing na diu, amaho jong ha support jing u te tia, kipa thu achaina a, keiman jong kahin sei ahi. Ka kipah uve, keiho jong, tuni guest a nei hung panpi u hi, mantam lheh jing in na. Ahile, achaina dingin, nangman te i dan khat na, la khat, nangin, mipite koma, keiho koma, Impact TV ti taute, keiho koma dinga, na sah nom, la khat hin noi o. Kichai masang in kei jong thil neo khat, neo chet ka ga sei ve nom in na. Eiho hi, tuni a i thilbol ho hi, keiman jong lhing le lhasam kei jing, ka seikhel, ka sei val jong tamtah hung um maithei ahin, ka seikhel, ka sei val um jongle, ka jat ka nam mite hon jong, Neina ngaithem uva, neina ngaidam, neina ngaithem diuvin nakom uva ngaidam kahin thum in, ipi la chaina dingin, la khat hin sang in na. Film song a Vo Chung Cholha te chin sang in na. Seilei chunga gen, lengthei tangpa kei, seilung mong mong in i chung cholha. Na vannoi ja thim thu jaila ka oi je. Vo Chung Cholha mol pang lep tang. Na vannoi ja gol ngaito, seilung kito a, lenkhom a naina von um talou. Nang kahin ngaina vang hi o golou, jatam thim thun khen jou mong nang tem. Thim thu cheng sei lem ding nga nei gin mo em. Vo Chung Cholha mol pang lep tang. Na vannoi ja gol ngaito, seilung kito a, lenkhom a naina von um talou. Ngaichim pong i gol, Chung Cholha vannoi, theise neo va pat ka dei lhensa, thi nei ti ham i ding, golung lha nahi. Vo Chung Cholha mol pang lep tang. Na vannoi ja gol ngaito, seilung kito a, lenkhom a naina von um talou. Lenkhom a naina von um talou. Kakipah e. Kei jong kakipah val e, ngai lheh jengin na. I kihoulim hon chu anom lheh jengin ahin, achaina chu ahung hitan na. Kipa um e, golhang mangcha tuni na phat mantam tah te hon nahin suhlut na na, guest a chulai a nahung hi, seikhel dohkhel kanei a jongle ngaidam kahin thum in na. Tunia ding hichan hin, eini phat chu hichan hin chaisah ta hite. Kuki pop singer golhang mangcha Doungel toh kihoulimna hung che jom uvin, tuni kihoulimna a seikhel, dohkhel, bolkhel aum a jongle mipite koma ngaidam kahin thum in. Chule aban episode na ding hi kinem tah in ana ngah kit u hite. Tuni a Impact TV Kuki Channel Chapenthei Talk Show ana ve a, ana ngai jouse nabonun mangpha, kakipah e.